félaiye kiyólla, endilla jenosaid elan óiye de endilla dec ókkolor babote añára hoiyé de bout asé. Endilla Kambucíyar mazé jenosaid goijjé. Endilla aró bout decót ókkola. Yar mazé añára Asianor hotá hoi, Asianor mazé jenosaid elan óiye, beci kotol am goijjé de íba Kambodiya hoó de yíanor mazé. E añáráre zendilla goijjé endilla, yáttu beci goijjé. Tóile íinoré ekcén loiyé né, ekcén loi no fare. Elan goijjé, ICJ kourtottú manúic íinoré tuáñra dóri do, íinoré házir goró. Toi 10-15 bosór baade ekkán tarár decór kanun bodoli giyói, DMC lo loi aiccé. Ei manúic íin dóri dite dite, ei tarár dec kanun bodolte bodolte manúic íin Kambodiyar mazé mori giyói, bura ói. Íin ICJ kourtor mazé foóñsa no fare. Eddur mori giyói, bura ói mori giyói. Ar ekzon zinda asé de foran zati, e plane ot soi no fare, endilla ói giyói. Te ítarar kourtottú fásala giya gora fore. Héndilla giyói niya Kambodiyat jenosaid goijjé de íin diya. Jenosaid elan óiye, jenosaid goijjé buli íin beci manúic maijjé. Onno aró bout Iurópot asé, bout Afrikat asé, endilla beci goijjé de. Yían furai dogói. Tóile endilla ICJ kourtottú Israelore yó elan goijjé. Israelore yó elan goijjé, jenosaid goijjé buli hoi, warrant goijjé, ítar honó dóron niya. Tóile yíanor mazé ekkán faida ki? Jenosaid elan óiye hoilé, jenosaid goijjé, Rohingyattu ekkán elan óiye hoilé Rohingya ekkán ki faida faibo? Duniyaiye zani diboi, ei Rohingya hoó de íba jenosaid goijjé de endilla, kotol am goijjé de endilla uggwá koum, íinoré muhúmatiya zulum goijjé de, zulum hái de koum, zulum goijjé de koum. Zulum goijjé de Bormaye endilla uggwá koum, ítara zulum hái de endilla uggwá koum. Duniyar nozoror mazé ekkán rahámotor nozoror mazé aibó, añárar maincór uore. Muhúmatiya goijjé de, Bormar decóttiya ókkole, Bormar dece. Ekkán jinis duniyar muúntu ekkán nozoror mazé, añára rahámotor nozor deké de endilla ekkán jinis foida ói aibó. Ar ekkán ki, Bormaye hásfat toráiye e decítta no, añárar decór mazé suri gorí aiccé, en aiccé, en aiccé, zigán duniyar mazé buzára, yían ar buzá no faribó, yían óiye de ki, iín Bormar decítta sóiyi, tui ítarare zobordosti gorí tor decóttu nelai diyós hoó de jinis yían duniyaiye hoibó, ítarare yíanore komplain goríbo, tuáñra eggúa areggúa lounúzi koumore tuáñra bicí zulum goró. Tuáñra zulum goró hoó de jinis yían maincór nozoror mazé ói zaiboi, Borma hoó de iín, Bormar dec hoó de iín. Tóile ei jinis yían tará age misá hotá hoitó de yían misá hoi no faribó. Ítara duniyar nozoror mazé ekkán, ítara misá koum buli hoiyóre ekkán, zútha koum buli hoiyóre duniyar nozoror mazé ekkán, ei duniyattu nozoror mazé tará ekkán misá koum, zulum koum hoiyóre tará duniyar nozoror mazé ekkán dikiliyar óibo. Buijjó né báiyain ókkol? Yían ni ar ekkán óiye de ki, ziyán añáráre uggúa Bangladecór mazé uggúa zibá añáráre uggúa inkar gorér diya, inkari gorí ar uggúa hodún hotá hoó diya. Ítara kessú Bangali ókkole añára misá hotá hoói endilla hoó de, hodún báfi báfi roi de asé musolmanor bútore. Te jenosaid goillé, huciyar goillé, yá duniyai zani giyói de, manúic ín hotó cómot tulóti aiccé de, hotó cómot tulóti bosóti goijjé de, manúic ín duniyaiye Bangladec óite, India óite bekkúne zani zaibo, sára world e zani zaibo. Tóile añárar gán sóiyi, ede baade Borma zútha de yían duniyai zani zaibo, eddur be. Ekkán faida ki óibo? Añáráre, añárar zobinolla añára larái goillé duniyaiye terrorist hoó de jinis yían mazé añáráre di no faribó. Yían ekkán sobse boro ar sár ekkán faida óibo ki? Añárar zobinolla añára larái gorédde hoó de jinis yíanor mazé duniyaiye añáráre ze ekkán hóram nozor dekkíl, terroristor nozorot, baade onno decór loiyóre milan zulai asé, baade onno decór terrorist musolmanor mujahiddin loi mila zula asé hoiyóre zibá uggúa attack goríya, báfa sinta goré, Indiaye bout moto duumot lagai ibar mazé. IS loi asé, uitar loi asé, itar loi asé, itar loi asé, Minet asé, hoiyóre uggúa, zibá tarár uggúa cómpok accíl, íba zaibói. Baade ítarare edún zulum goijjé de, kotolam goijjé de, tálla, ítarar zobin loi, ítarar lorai goré hoódde jinis yián, añárar duniyar nozoriyar mazé ekkán añára clear ói zaiyum, añárar zobin loi añára lorai gorí de. Añára hókolla añára lorai gorí de, hókolla lorai gorí hoódde jinis yiánor mazé duniya yiánor mazé taid dibo. Sobut goríbo. Age de terrorist dekíle, dekké de yiánor mazé ekkán ki aibó, ar terrorist no táibo, ítarar zobinolla, ítarar zoddo hát gorí de, sán no dileyo hóraf nozor no dekíbo. Tóile Allah torfóttu hono decór mazé rahámot golai sáñt diya, sáñt dibálla, goríbálla yá táibo. Yián Allar torfór hotá. Mogor ekkán bura nozor deké de yián ar no dekíbo. Bura nozoriya ekkán saitó de yián no saibo. Manúic ine zulum goijjé tálla, ítarar zobinolla, ítarar lorai goré hoódde jinis yián, endilla dekíbo, hóraf nozor no dekíbo, zerokom Bormaye añárare hóraf, in báci furi aiccé de manúic, añár decór mazé aiyóre, añár loi lorai gorér, hétolla ítarare añára kotolam goijjí, ba ítarare añára giya goijjí de, añár decóttu clear operation salai, añár decóttu nelai di, añár decór manúic no. Yián ar hoi no faribó, yián zutha ói boni zaibói. Kiyólla zibá genocide toiyar goillé manúic añárar inare Gambiyar torfóttu ukile ziín clear cut buzái diyé, hín borabor buzái zaibói de, manúic inor zobinolla, itarar iya rajputi, inore zulum goríyore duñrai diyé de. Hoódde jinis yián clear ói zaibói. Genocide toiyar goillé diya. Ar ekkán ki Bangladece ekkán bol faibo. Bangladece ekkán bol faibo de Bangladece ekkán duniyar uottú hoibo de, manúic inore tuáñra Bormaye no dile Mogor dile ki goijjum? Tuáñra ekkán more bol do, more sáaijjo goró, manúic inore añí tarare tarar dece, tarar dece azad loibálla, tarar dece, tarar zobine tara ekkán azad gom goríbálla, tuáñrare itarare bol do, itarare tuáñra sásaman do, yián ekkán, itarare ekkán zobin ekkán issá añí gorí di. Héndilla magilé yián UN-or muúntu hóraf nozor no bonibo, baade duniya yián mazé sáñt dile dite fare. Bangladece tíyaiyóre zodi goré eriya, yián ekkán biruddó, kanunor biruddó no óibo. Kanunor hálaf no óibo. Bangladece zodi tíyaiyóre zobin ekkán añáttu yián manúic inor añáttu bor ói giyé, tuáñra sáñt do, añíyo sáñt di, tarare ekkán zobin ekkán issá alok gorí añára tarare soli fare, tarar zobinore yiánor issá alok gorí diya foribó, hoilé magileyó duniyar nozoror mazé yián hóraf no óibo. Yián hítarar zobinore hítarare sáñt diyar ekkán jinis loi diya foredde, hók loi diya foredde. Yián Bangladeceyó duniyattú magilé faribó. Duniyaye yián mazé sáñt dibálla ekkán international law-r mazé ekkán hosúr bon no óibo. Zerokom Timo Tabanokore Indonesiattú mari loiyé, yián duniyar nozoror mazé hosúr bon no bone. Kiyólla Timo Tabanok hoódde jinis zaga yián age lóti ítarar zaga. Yián ítarare beci beci kotolam goijjé, te duniyalottú fásala goijjé de yián zobin ítarar zobindar. Ítara Indonesiaye tarare gobza goijjé de, tara Indonesiar decót aiccé de no. Ehón yián kanunor bútore goríyore de, yiánore dec yián alok gorí diyé, issá alok gorí diyé. Hétolla añárare duniyaye bisar gorí diyé, añára DMC diyére foóñsai dibo de endilla no. Añára ekkán ham goillé hók tuaite añára ekkán legal hísabe añára matá tuliyóre añára lorai gorí faijjum. Ere añárattú gorá foribó de lorai. Bormar zobinor mazé añárattú mare de añárar hók olla añára lorai goitte, tálla duniyaré ítara buzái no faribó, ítara onno decóttu aiyóre añár decór zobin issá mager hoódde jinis yián maincóre buzái no faribó. Ei jinis yián clear óibo. Kintu ódde mehénot, añárar zobin olla añárattú mehénot gorá foribó, añárattú mara foribó. Tóile zodi añára tíaiyí hoilé zobin yiánor mazé añára matá furi zodi tíaiyí Mogor dóilla, tóile duniyaye aiyóre añáráre sáñt dibo. Duniyaye hoóñtte sáñt dibo de, añára matá furiyóre mundu busómot tíya foribó. Añárar rot loiyóre, añárar bol loi gobza gorí tíaile duniyaré zodi tuñí hélaf maile duniyaye aibó diya. Zodi añára zodi duniyaittú jenosaid goijjé, húciyari goijjé, itarare zulum goijjé de, itara zulum háiya koum, itarare endilla kotol am goijjé hoiyé de, zin duniyai zanibo de. Kintu añára boi tákile añárar hók honikka loi di no dibo. Itara aiyóre dór duniyaittú hoiyé itarare añára fottí decóttu medún militari do. Iyune militari zai dec iyanore entu Arkanore azad gorí, koum inore foóñsai de azadi koum banai dim. Hoddé jinis iba odin oinno fare. Kintu añára zodi mari dóri, ze rokóm Timot wana hoddúlla mari, mori, ere zobin ekkán tuñí issá loi faijjó, tíyai faijjó, tóile tuáñre bidecóttu, onno decóttu tuáñra hámaka dec iyan gobza gorí faribó de endilla dehér, endilla duniyaittú aiyóre tuáñrare saájjo modot gorí di dec iyan issá alok gorí dibo. Mogor tuáñra añárattú toiyari táile ma, añára toiyari óile ma, añára takot zura faille ma, zera Moge gobza gorí faijjé, héndilla zodi añára gobza gorí faijjé óile añára dec alok gorí faijjum. Noóile añáralla jenosaid goijjé, endilla cúñari gorí zodi 1000 bosór, 1000 motto zodi cúñari goilleyó, añárar uore, añárar bútore añára toiyari gorí zodi gorí no fari óile añára honodin issá no faiyum Bormat, ar Bormaye añárar issá no dibo. Buijjó né báiyain ókkol? Iín goijjé zodi ala no dibálla, iín Mogore endilla dula dula raké de Bormar government e. Bormar government e gobza goittó saile 5 dinor bútore gobza gorí félaiye ar. No gorér kiyólla? Zobin iyanor mazé añárar hókumot nái, Mogor hókumote giyé añí ki goijjum? Ei iyan añára ICC court or fásala iyan ala bori de, étala gobza no gorér de. Gobza ehón no goríbo. Bormaye gobza, Mondu, Busidong, Rasidong, iyanor gobza ehón no goríbo, Mogor átor mazé di di dula dula rakí, añárar mosola iyan fissá dibálla. Iín Bormar plan, buijjó né báiyain ókkol? Hétolla, ehón government or time mazé zodi añára zodi Mogore mari zodi añára zobin issá añára loi no fari óile, añárar dilla bot koilla, bot nosib ala ar nái. Añára azzone firi furi thennan tuli di, baade azadi koum bointo sar hoddé iín rot, zolot de, rot bol no di, jane male no di ore, añára azadi koum bointo sar hoddé iín honodin no fari. Buijjó né báiyain ókkol? Confusion mazé jenosaid goijjé, gorí baade ítara kotol am ze dú háiye háiye tará ode amot ki goijjé, jane male di baade government ibare lorai, decore uggwá azadi koum boinné. Azadi koum bointe báiyain ókkol kún diya fore, fucá diya fore, doulot diya fore. Buijjó né, añárar decor mazé howa dán cúwa dile soli udár fade. Añára zodi azadi koum bonibálla sur zodi nile aile ma duniyai modot goríbo de añárare. Añárattú, añárar koumottú jane male neeli Arkanore gobza gora foribo. Añárar ziín issá asé yían gobza goille, añárar takot loi, añárar bol loi. Tóile duniyai aiyóre añárar ekkán issá alok gorí dibo, yían declare gorí dibo, iín tarar issá. Yíanor mazé aiyóre hone ki ar issá no gorí dibo, duniyai aiyóre modot goron hoiyóre issá gorí dibo de. Zodi añára mariyóre Mondu de Busidong gobza gorí faijjí óile Bangladeci añárar loiyóre hé talukot goríbo. Zara to power asé, ítarar loi talukot gorí duniyai hoó de yían. Te power zuraite nizor koumottú jane male nela fore.